Уйра хурӑн кашласа ларать-и е пахчари чечек хӑйӗн тутлӑ шӑршине сарать-и? Ҫак картинӑсенче ҫут ҫанталӑк илемне тата тӑван ял капӑрлӑхне курма пулать. Вӗсен авторӗ Евгений Вдовичева 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Ҫавна май Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче «Чун мӗлки» ятлӑ курав уҫӑлчӗ. Ҫак картинӑсене тӳрех палласа илме пулать теҫҫӗ курма килекенсем. Ку вӑл сӑрӑ ӑсти кашни ӳкерчӗке чунне парса ӳкернӗрен-тӗр. Тӗрлӗ тӗссемпе усӑ курса Евгений Вдовичева хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне уҫса пама тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та вӗсем чун мӗлкисем пулса тӑраҫҫӗ. Евгения Аркадьевна ҫутӑ та уҫӑ, лӑпкӑ та канӗҫ чунлӑ ҫын пулни тӳрех палӑрать. Кашни ӗҫӗ тыткӑна илет. Вот вӑл пӗрне мухтаса теприне хурлама май ҫук. Вот вӑл мӗнрен килет-ши вӑл? Вӑл пысӑк ӑста пулнине пӗлтерет вӑл пӗрремӗшӗ. Вӑл пурнӑҫа юратнине пӗлтерет. Унтан ҫынсене юратнине пӗлтерет. Ҫут ҫанталӑка юратнине пӗлтерет. Тата унӑн пуян чун-чӗри пулнине пӗлтерет. Унсӑр пуҫне тата вӑл унӑн куҫӗ вичкӗн пулнине чӑвашла каласассӑн вичкӗн. Акварель, кӑмрӑк, ҫемҫе кӑранташ, ҫуллӑ сӑрӑ, тӗрлӗ мелпе ҫырать ӳнерҫӗ. Сӑмах май, ӳнер музейӗнче пӗрремӗш хутра Евгений Вдовичева акварельпа ҫеҫ ӳкернӗ уйрӑм зал та уҫнӑ. Жанрсенчен вара сӑрӑ ӑсти ытларах натюрморт кӑмӑллать. Кӑчкӑ папка ҫурни, палан ҫупкӑмӗ пиҫни тата черчен ҫеҫпӗл чечекӗсем уҫӑлни хавхалантарать ӑна. Чи юратнӑ картина ман уйри шур чечексем ятлӑ. Ылтӑн уйра ӳсекенсем пучахсемпе пӗрле хӗвел патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫак чечек ҫыххисене ҫул хӗрринче ӳснине те ӳкернӗччӗ. Ҫавӑн пекех ӳнерҫӗ портрет ӳкерме маҫтӑр. Ытларах тус-юлташӗсен тата тӑванӗсен сӑнӗсене пир ҫине куҫарма кӑмӑллать художник. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов.